Амилаҭтә економикаҿы ақыҭанхамҩа аҵакы зегьы еилаҳкаауеит, фатәыла-жәтәыла ауааԥсыра реиқәыршәара, аԥсабаратә ресурсқәа рхархәара, ажәлар жәытәнатә аахыс рыԥсҭазаара аиҿкаашьа аиқәырхара ақыҭанхамҩа иадҳәалоуп. Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы дсасны даҳтәоуп ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Беслан Цыба-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит, сколлегацәа. Беслан Цыба-иԥа, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ақыҭанхамҩа ахаҵгылара иаҳа-иаҳа иазҳауеит, ас иҟаӡамызт еснагь, абраҟа аҭагылазаашьа иааркьаҿны ишәҳәа, нас азҵаарақәа рахь ҳаиасуеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭанхамҩа, нас, ҳара Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иара автономиа ианаҟазгьы, иара иахьа аибашьра иаалгеижьҭеи, еиҳараӡак хырхарҭас економика, нас, ақыҭанхамҩа иадҳәалан, аграртә сектор иаҳа иадҳәалан. Уи, нас, излагәоуҭо ацифрақәа рыла иагәоуҭозар, Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, нас, Аԥсны имҩаԥысуаз ахырхарҭақәа рацәаӡаны иаман, ачаи, ефирхәшатәы, арахә ааӡара, нас, ацитрустә хырхарҭақәа, абарҭ еиҳараӡак ауаа ақыҭа инхоз рнапы злакыз абри акәын, рхгьы зланыҟәыргоз. Иара ус ҭоурыхла уахәаԥшуазаргьы, ҳара ҳауаажәлар еснагь, нас, ақалақь аҟны инхозаргьы, иара, нас, агаҿахь иааскьоз зегьы дароуп, рыҩны, рынхара зегьы ақыҭа иадҳәалан, аарыхрагьы ақыҭа иадҳәалан, аекономикагьы убри аҟынтә иаауан, атуризм иара иадҳәалан. Абри аҟынтәи, нас, аибашьра еилгеижьҭеи, нас, ишыжәдыруа, даараӡа ааха дуӡӡа иауеит ҳара ақыҭанхамҩа ахырхарҭа, иатәыз афабрикақәа, азауадқәа, ақыҭанхамҩа иатәыз ачаи, иара иахьа уажәраанӡа, нас, зышьақәыргылара цәгьоу иқәҵыз ахырхарҭақәа ауп, абри ачаи шыҟоу еиԥш, аҭаҭын ааӡара шыҟоу еиԥш, иара ефирхәшатәы, нас, ааӡарақәа, арҭ ахырхарҭақәа дуӡӡақәан иаҟан, иахьа урҭ, иахьа ус руӡом, анхацәагьы рнапы злакыз убри азыҳәан даараӡа аиҵахара ауп. Аха иара ашьақәыргылараан, нас иахьа 13 шықәса иҳаниҵеит аибашьра еилгеижьҭеи, аҵыхәтәантәи хәышықәса, фышықәса роуп еиҳараӡак абри ақыҭанхамҩеи ақыҭауааи ирыхәаша апроектқәа, нас аԥаралоума, ус абиуџьет аҟынтәи иаурышьҭуама, иара ацхыраара идуу апроектқәа роума, аусура иалагеижьҭеи. Уи иахьа ибзиаӡаны иныԥшит ҳәа макьана иҳазҳәом Аԥсны аҭагылазаашьа, дара ақыҭауаа рҭагылазаашьа, аха иҟоуп абри изы аперспектива бзиақәа, нас ауаа аԥхьа иргыланы иуҳәозар, абарҭ апроектқәа ирылагӡан, абарҭ ирыбзоураны ироуит анхацәа агәрагара хәыҷык иӡхьаз, нас аҳәынҭқарра аҟынтәи ироуит убри изы абас агәынаӡара абри аус адырулара ак шалҵуала. Избанзар, зыгәра рымгоз аԥхьатәи ашықәс азыҳәан, иаҳҳәап, 20 шықәса, 2020 шықәса азыҳәан, 21 шықәса азыҳәан даараӡа ицәгьан абарҭ ҳапроектқәа рылархәра, нас ауаа раагара, рзеиҭаҳәара. Иахьа еигӡарахт абас агәаран ыҟоуп уҳәартә еиԥш, абас ҳазхьымӡо аусқәа рацәаӡаны, нас, иҟоуп уи зегьы абри хырхарҭас иҟақәоу зегь рыла. Абри ала иубоит, нас, аинтерес бзиа шрымоу. Ну, ақыҭа зегь раԥхьа уҳәозар, иара иахьа иҳамоу аҳәынҭқарра аиҳабырагь даараӡа абас иарҭоит абри ақыҭанхамҩа аҿиара азыҳәан агәыӷра, убри алагьы иақәкны акәхап изырҳәо иахьа 2026-тәи ашықәс ақыҭа иашықәсуп ҳәа. Ари ақыҭа ашықәс иаанаго ақыҭанхамҩа мацара акәӡам, ақыҭа абзазашьа, аҟазаашьа, ауаа рҭагылазаашьа, абарҭ зегьы еидынхалан, нас ақыҭа инхо ауаҩы адгьыл аус адиулоит, ақыҭанхамҩоуп дызлахәу. Убри аҳәызҳәан ҳара иҳаԥхьаӡоит абри ақыҭанхамҩагьы ақыҭа аҿиарагьы акноуп ҳәа ауп ишыҟоу, абри ашықәс акны иҟоуп, абри азыҳәан абарҭ аус дуқәа дуӡӡа ҳаԥхьа ишьҭоуп. Беслан Цыба-иԥа, нас шәара иазгәашәҭеит, зегьы еицаҳдыруа усуп, сынтәатәи ашықәс ақыҭа иашықәсны ишыԥхьаӡо, иара убасгьы ақыҭа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, мҽхакы ҭбаала апроектқәа анхацәа рнапы зларкыз рацәоуп. Абиуџьет акәзар иазҳаит, нас ҳалацәажәар сҭахын, уи абиуџьет иацлаз иарбан хырхарҭақәоу иаҳарак иалкаахо, иара ақыҭанхамҩаҿы ауааԥсыра аус здыруло адгьыл ақәа аарыхроума, мамзаргьы даҽакы, даҽакы, даҽакоума? Ну, ара иазгәаҭатәуп, ҳәарас иаҭахузеи, абри ақыҭанхамҩа акатегориа Аԥсны адгьылқәа раҟан 300 000 гектар рҟынӡа ыҟоуп ақыҭанхамҩа иадҳәалоу. Убрантәи, нас, 22 000 гектар абри хархәа змамкәа ишьҭоу адгьыл, залежь ҳәа урысшәала уҳәозар, уи иаанаго хәышықәса, 10 шықәса аахижьҭеи аус здырымуло, абира иагахьоу, абна иагахьоу адгьылқәа роуп. Абра хырхарҭа дуӡӡас иоуп, адҵагьы ҳамоуп ҳара ҳхаҭагьы, убыс ҳгәы иаанагоит, абарҭ адгьылқәа зегь раԥхьа иргыланы ақыҭа аҟны иҟоу адгьылқәа роуп, раионқәа рҟны иҟоу адгьылқәа роуп, еиҳараӡак мрагыларахьтәи аганахь иҟоу адгьылқәа, абарҭ ахархәарахь инагатәуп. Убри азыҳәан иҭахуп, ари ҳа ҳапрограмма мацара акәӡам, иҭахуп амҽхак дуқәа змоу ақыҭанхамҩа апрограммақәа, аинвесторцәа рыцхыраарыла, абри Урыстәылатәи абанкқәа иҟарҵо, альгот ҳасаб змоу абарҭ ацхыраара, абарҭ адгьылқәа ақыҭанхамҩа апроектқәа иаҳа ирацәаӡаны адгылара аҭахуп. Убри азыҳәан абас ауп нас ишыҟоу. Егьирахь, ҳара ишыжәдыруа еиԥш, хәышықәса рыҩныҵҟа 600 миллион аԥара абиуџьет изоунажьыз, аԥхьатәи 20, 21, 22 шықәса азыҳәан 100 миллион аҟан, 24, 25 шықәса аҟан 150 миллион есышықәса иаҟан. Сынтәа, нас алаҳәара злаҟаиҵаз ала Аԥсны Ахада 500 миллион аԥара, уи миллиардбжак аԥара абри ақыҭанхамҩа ахырхарҭа азыҳәан изоуижьҭыр азыҳәан, аҿиара азыҳәан. Уи нас, ҳәарас иаҭахузеи, даараӡа ацхыраара роуран иҟоуп анхацәа, ақыҭа аҟны инхо, имаҷу аусқәа знапы алаку, нас дара рыдгьылқәа аус рыдызуло, аха иаарҭбааны иуҳәозар, еиҳараӡак ҳара агәыӷрақәа ҟаҳҵоит абри Урыстәылеи ҳареи ҳабжьоу аиқәышаҳаҭрақәа ҳхы иархәан, ирацәоу, амҽхак рацәа змоу адгьылқәа абарҭ ахархәарахь инеигартә еиԥш иҟазҵо апроектқәа Аԥсны иоуп алагалара ҳәа. Абарҭ азыҳәан аусура ҳаҿуп, алагалақәагьы ыҟоуп, нас уи аԥхьаҟа иазгәаҳҭаран иҟоуп. Ҳаҭыр зқәу сколлегацәа, шьҭа ишәымоуп алшара азҵаарақәа ақәыргыларазы. Алиас Корсаиа, Аԥсуа радио. Беслан Циба-иԥа, ҳара ибзиан иаҳдыруеит, есышықәса абри амхқәа анырцәаӷәо, адгьыл аус анадыруа аамҭазыҳәан, социалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу, ауааԥсыра иуадаҩу, аҳәынҭқарра аҟынтәи хәыда-ԥсада рыдгьылқәа рзырцәаӷәоит, ирзырчалтәуеит, еиқәаарыхыртә алшара рырҭоит. Убри аҩыза апрактика сынтәа иацҵахома? Уажәы ҳазҭагылоу аамҭа, нас, ҳәарас иаҭахузеи, ааԥынтәи аусқәа, анхацәа ишырҳәо ала, мышктәи аус шықәсык акыр рҿанаҵоит ҳәа изҿу аҭагылазаашьоуп, аха нас аԥсабара имҩаԥысуа абри амш цәгьақәа ахьҭақәа ихырҟьаны маҷк инаскьеит уажәы сынтәатәи ааԥынтәи аусқәа. Аха егьа ус иаҟазаргьы, нас анхацәа, абри ақыҭа аҟны иҟоу аус зуа, знапы алаку анхара, егьа ацхыраара рмоургьы рхы иахәоит, иҟарҵоит, аха рыцҳарас иҟоу иаҳа-иаҳа имаҷхоит абас еиԥш иҟоу рхыԥхьаӡара. Абри адгьыл ҳара зегь раасҭа традициатә культурас иҳамоу аџьықәреиуп, ишыжәдыруа еиԥш, абри ааԥынтәи аусқәа рзыҳәан ацәаӷәара, нас адгьылқәа рыцәаӷәара аан ацхыраара есышықәсагьы ироуеит, абри ҳара иҳамоу атрактор станциақәа рганахьала, нас шықәсык бжьахаргьы даҽа шықәсык азыҳәан аҳәынҭқарра аганахьала абылтәыла ирыцхраалоит араионқәа, ҩышықәса раԥхьа иаҟан 20-20 тонна араионқәа ианрыҭаз, Очамчыратәи, Гәдоуҭатәи араионқәа, нас урҭ абылтәы ақыҭақәа аҟны ианрырҭоит анхацәа, амамзара змоу рыдагьы иара ус ацәаӷәара згәы иҭоу хәыҷык ацхыраара азыҳәан. Сынтәа мацарагьы акәхаӡом, уи ҳаԥхьаҟагьы аҩыза абри ақыҭа ашықәс ҳәа иалаҳәара иҟоу адгылара рацәаны иоуеит. Абри инақәыршәаны ҳара ҳтехнологиатә станциақәа, ҳтрактор станциақәа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, нас дара имҩаԥырго аусура, ахә ҳара иақәаҳҵази иҭибагои рҭагылазаашьа хәыҷык иарҽеиӡом, аха абри станциақәа зыҟоу абри ахә анкылара азыҳәоуп анхаҩ изыҳәан. Иахьа иаҳҳәап, ҳара иақәҵаны иҳамоуп 5300 мааҭ гектарк ацәаӷәара мацара. Абри ааԥынтәи аусқәа рзыҳәан абри аҳәынҭқарра иатәу атехника ақыҭақәа аҟны ианнеиуа, нас атехника зегьы трактор цыԥхьаӡа ауаҩы дузадыргылаӡом. Ҳара ақыҭа аиҳабацәа ҳрыҳәеит ацхыраара ҳарҭарц абри азыҳәан, абри ахәқәа рыла имҩаԥыргартә еиԥш абарҭ рҩызцәа аҭагылазаашьа. Аха макьана хәыҷык ауадаҩрақәа ыҟоуп, убри аҟынтәи абри ахә иацҳамҵарц азыҳәан, иара Аԥсны Ахада алагала ҟаиҵеит, иҳаԥхьаӡарц еиԥш шаҟа ҭаххари абылтәы абри араионқәа, абарҭ атракторқәа имҩаԥырго аусқәа ахә иацымларц азыҳәан. Иахьа иԥхьаӡаны ашәҟәы ҟаҵаны, нас аҳәынҭқарра аусбарҭа аан ишьҭоуп, ҳазыԥшуп аҭак иҳарҭо, ԥсыхәа иоур, араионқәа еиҭах ишанироуеит абылтәы. Абри иара атехника анеилак, абри ала абылтәы ироуа ала еиҵаны ирцәаӷәартә еиԥш. Уи нас ҳәарас иаҭахуз иаҳа еиҳаны ахархәара иоуртә еиԥш иҟалоит, избанзар зегьы рҭагылазаашьа еиԥшӡам, Изцәуадаҩу рацәаҩуп, ааԥынтәи ус мацара акәӡам, иара ақыҭанхамҩа иадҳәалоу абри аҳәынҭқарра имаҷзаргьы ацхыраара иаҟарҵо, абри астимул бзиа рынаҭоит, иаҳа еизеихоит. Уи сынтәагьы иазгәаҭоуп аҩыза аусурақәа. Беслан Цыба-иԥа, амашьына-технологиатә станциақәа ҳанрылацәажәо, аҵыхәтәан арҿыцра анымҩаԥгаз акыр шықәса ҵуеит. Уажәы абри иазоужьу аԥара апрограммаҿ иара аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥхьаҟа арҿыцрақәа шәгәы иҭоума? Насгьы иарбан хырхарҭоу иаҳарак иҳагу иахьатәи аамҭазы? Ну, ҳара, ҳәарас иаҭахузеи, убыс иҟоуп, ишьақәгылоуп, нас, абри атехнологиатә станциақәа, атехника, ганкахьала даараӡа иҳазхаӡом атехника абри аҩыза асезон аныҟоу, нас, ааԥынтәи, ҭагалантәи, абжьааԥны аусура иҟам, нас, ахьымҩаԥымсуа азыҳәан, абжьааԥны аамҭа азыҳәан атехника зегь гылоуп. Уи злоуҳәо ҽакала иазгәоуҭозар, нас, абри иара астанциақәа азарал роуеит абарҭ ахьгылоу азыҳәан, нас, иара аекономика ҳасабала. Аха егьа ус иҟазаргьы, ҳара урҭ астанциақәа ишьақәыргыланы иҳамазароуп абарҭ аҩыза аусқәа шьақәдыргыларц азыҳәан, аус рурц азыҳәан. Атехника ҳара абри апрограммала ихәҳаны апрограмма иалахәу ауаа ҵыԥх аахижьҭеи, ҵыԥхцәа хышықәса инеиԥынкылан имаҷу атехникала ауаа даараӡа ацхыраара раҳҭахьеит ақыҭа инхо ауаа. Абри атехника ирыхәоит аҩнтәи ус, нас, ахатә баҳча аҟан, иара ус агьырахь абри ацәаӷәара алаҵара азыҳәан, нас, егьырҭ даҽа техникоуп иҭаху. Ҳара сынтәа иазгәаҳҭеит абарҭ 500 миллион аԥара ақыҭанхамҩа аҿиарахь изоужьу апрограмма аҟан иарбоуп 100 миллионк аԥара рыхә абарҭ атехника станциақәа рзыҳәан аахәара. Ҳара иаҳараӡак иаҳҭахуп атехника адгьылқәа зрыцқьо. Нас ҳара иҳамоу атехника Аԥсны иҟоу урҭ рзы рыла рыцқьара цәгьоуп, имҩаԥыргоит, аха иара иҟоуп аспецтехника ҳәа изышьҭоу, хәыҷ маҷк рыхә цәгьазаргьы, абри иахьа аицәажәарақәа мҩаԥаҳгоит, Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистрагьы адырра раҳҭахьеит ҳанаҟаз абыржәы, абарҭ дареи ҳареи ҳаицхыраан, абри ҭҩыс ҩба единица акәзаргьы, ҩба ахкы атехника араионқәа аҟны иҟазароуп, убри иахәоит адгьылқәа рыцқьара, анаҩсан аус адулара азыҳәан. Агьырахь иаҳбац атехника ацәаӷәара алаҵара азыҳәан арҿыцра ҳгәы иҭоуп, сынтәа, нас, апрограмма анҳаулак, нас, аус адаҳулоуп. Сколлегацәа, уаҳа аӡәыр азҵаара шәымазар? Алхас Ԥсардиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Беслан Цыба-иԥа, ақыҭанхамҩа имҩаԥнаго апроектқәа рҟны ақыҭауаа ацхыраара рырҭоит мҽхакы ҭбаала, уи ашәырхкқәа реиҭаҳара, арахә рааӡара. Ишәысҭар сҭахуп убри аҩыза азҵаара, арахә зааӡо рхыԥхьаӡара рацәаҩуп, мҽхакы ҭбаала иаҿуп. Ҳтәыла ианаало арахә шьҭрақәа, ари атәыла аҟны зааӡара ауа, раагара иалагахьан ақыҭанхамҩа, убри алҵшәа амоума, мамзаргьы иацҵахома, изеиԥшроу аҭагылазаашьа? Ну, убри арахә зегь раасҭа ицәгьоу атема, иаҳа иуадаҩу атема ҳәа иԥхьаӡоуп Аԥсны арахә рааӡара. Сара маҷк аҭоурых ахь шәназгарц сҭахуп, шәнасыԥхьаӡар, абри асовет ҳәынҭқарра анаҟаз, афермақәа арахә зааӡоз абри афатә проблема анагӡара азыҳәан, зхала иҟаз афермақәа даара имаҷӡан. Избанзар, економикала аферма абри иара иҭибагартә еиԥш, аекономика бзиахарц азыҳәан иамазароуп, иаҳҳәап, хык арахә, гектарк инеиҵамкәа адгьыл, убра иқәаарыхроуп, техникала еибыҭазароуп, рыфатә, рҭагылазаашьа зегь рыла еимаданы, нас анаҩсангьы хшы мацарала иҭины акәымкәа, нас аалыҵ ҟаҵаны аус руртә еиԥш. Иахьа иҳамоуп ҳара аҿырԥшыгақәа абри арахә ибзианы аферма ахьыҟоу, Гагра араион иҟоуп, Адгәыр Хагәыш наплакы арахә зааӡо, даараӡа Урыстәылантәи иаауагьы ҳколлегацәа иџьаршьартә еиԥш имоуп аҭагылазаашьа. Убри илшеит иара инапала абри атехнологиақәа ирықәыршәо арахә, ҳпородақәа, ҳара аҭыԥантәи апородақәа, наҟынтәи иааиго апородақәа хшыла ибзиоу апорода еиӷьтәра азыҳәан, хаҭабзиара еиӷьтәра азыҳәан иабарцала илшо аҭагылазаашьа ҟаҵаны имоуп. Иаха иара излаҭибаго економикала ахш хырҵәны иҭиӡом, иара имоуп, нас иара иақәнаго, иара атуризм иатәу обиектқәа, иара иааирыхуа зегьы, нас апродукциа зегьы иара инапала аус адырулоит, абарҭ асасааирҭақәа рахь, акрыфарҭақәа рахь инеиртә еиԥш ҟаиҵоит, ажәакала, аекономика бзианы ишьақәгылоуп. Убыс еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа абри иаргьы ауадаҩрақәа злаимоу абри афатә, арахә рзыҳәан иахьааирыхуа адгьыл имаӡам. Иахьа, нас, уи аус адырулоит, макьана аԥсыхәа аиоурагьы афатә зегь наҟынтә Урыстәылантәи иааргоит, нас ирҿарҵо убри еиԥырхагоу, мамзар ҳара ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, ахатә фермақәа змоу, ахатәы рахә змоу иаҳа имаҷуп, ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭа аҟны ауаа ирымоу арахәқәа иаҳа иреиҳауп. Убра иаҭахуп ацхыраара, ас ирҭаху абарҭ аспециалистцәа, аветеринарцәа, нас иара абри арахә 2020 шықәса азыҳәан ишәгәалашәоит, Казанынтәи, Татарстанынтәи арахә хкы иаахәан, абри апрограмма иалахәыз ауаа ираҳҭарц еиԥш изыҳәан, аха даара иуадаҩу усуп аҳәаа нырцәынтәи арахә раагара. Абри амҩа иахьықәыз, дара ара аҳәааҿ иахьгылаз, аԥырхага ироуз егьыз, нас иԥхасҭахаз хкоуп, аха иахьа макьана аус зуагьы ирымоуп, аха ҳара уи апрактика маҷк ҳаҟәыҵит, избанзар иҟоуп аҭагылазаашьа ара аҩныҵҟа иҟало рыла аихтәра. Уи иҟоуп иахьа атехнологиақәа, искусственное осеменение ҳәа изҿу, иахьа абыржәы аекономикатә форум анаҟаз, арахә зааӡоз абри аспециалистцәа алахәын, ақыҭанхамҩа Урыстәылатәи ахаҭарнакцәа. Убырҭ иахьа ҳнапы зҵаҳәыз аиқәышаҳаҭрақәа аҟны иарбоуп абри арахә рааӡара аҟны ацхыраара ҳарҭартә еиԥш. Убри аҟынтә убри ҳақәгәыӷуеит хәыҷык абри ҳара ҳарахә рҭагылазаашьа аихра азыҳәан ауаа ирымоу. Егьирахь афермақәа уи нас иоужьу афермақәоуп, ашьха иамоуп, аҩныҵҟа иоуп, ҳара макьана уи изы аҭагылазаашьа ҳамаӡам, аферма ҿыцқәак ргылан, нас иара аҳәынҭқар иатәу афермақәа ҟаҵаны, нас иауа апродукциа аџьармыкьахь инаҳгартә еиԥш. Уи нас маҷк ицәгьоу хырхарҭоуп, ари ихатәы усқәа иаҳа ирзыманшәалоуп аҳәынҭқарра иатәыз раасҭа. Алготтә кредиттә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳреспубликаҿы обиект дуқәа ҩба аргылара хыркәшоуп. Уи ашәыра аус ахьадыруло аума, мамзаргьы ахшхырҵәы ахьаҟарҵоз ауадоума? Аԥхьаҟа иаҭа крарбома абас еиԥш иҟоу идуу обиектқәа ргылара абри акредит ахархәарала? Иҟоуп, нас макьана убри алготтә кредитқәа Урыстәылатәи абанкқәа иазоурыжьуа Аԥсны имҩаԥысуа апроектқәа, нас ира масштаб рацәала идуу апроектқәоуп, уи шәа ишазгәашәҭаз еиԥш ҩба аусура зуа роуп, ахԥатәи ашхырҵәы ҭзыжьуа азауад, уи макьана иара ирыдыркыло асырьио ҳасабала наҟ Урыстәылантәи иаарго асырьио ма Белоруссиантәи иаарго иақәгәыӷуеит, аха аԥхьаҟа перспектива ҳасабала дара нас ахалашәы анроулак ироуа аԥарала афермақәагьы аԥырҵырц еиԥш абас аҭагылазаашьа рымоуп, аха уи макьана аԥхьаҟа ишьҭоу усуп. Егьирахь иҟоуп Лабра ақыҭан ажьҭрақәа ҟазҵаз, 100 гектарк аҟынӡа ажь аҽаҩра роуртә еиԥш иҟарҵахьеит, Ачба иашҭа ҳәа изышьҭоу, иара убри иргылоуп азауад, аҩы злаҟарҵо, ажь дара иаадырхуа ажь иалхны иҟоуп дегустациа ҳасабала, нас ақьафурҭа ҳәа изышьҭоу, иара убра идыргылаз, уи даараӡа нас апроект дууп ҳәа иԥхьаӡоуп, уа 700 миллион аҟынӡа аԥара харџь иаҟаз, иара аусура иалагахьеит, апроцентқәагьы ршәо егьиуа, ақәҿиара змоу проект ҳәа иԥхьаӡоуп. Иҟоуп Гәылрыԥшь араион ацитрус аалыҵ аус ахьадыруло азауад аргылара иахьаҿыз, иахьа азауад дыргылахьеит, ҵыԥх асезон аан амандарина рыдыркылон, иара ацитрустә алыхқәа рыдыркылон, аха убраҵәҟьа уажәы иҟоуп, амаругақәа ааганы ирымоуп, убри амаругақәа ацитрустә, нас акондициа змамыз, зхаҭабзиара ауаа икарыжьуа рыдкылан аус ахьадырулаша, убри ауп хырхарҭас еиҳараӡак ҳара, нас, агәыӷра зҳамоу убри ус ауп ҳәа. Сынтәа ашықәсала абри асезон анаҟало иахьӡартә еиԥш амаругақәа ақәыргылара иаҿуп, убысҟаноуп, нас, анхацәа аҭагылазаашьа анроуа, ирзымҭиуа апродукциа убра инаганы иаларҵартә еиԥш. уи иреиҳау усуп ҳәа иԥхьаӡоуп, нас, Аԥсны иҟалараны иҟоу. Абарҭ апроектқәа ус руеит, макьана аԥхьа иҵегь ишьҭоуп апроект 19 қыҭа аҟны иҟалараны иҟоуп абыржәы. Афорум ҳәаақәа иҭагӡаны рнапы аҵарҩит абарҭ ахаҭарнакцәа, уи даараӡа идуу проектуп, 19 қыҭан иҟалараны иҟоуп, аԥсыӡ иадҳәало, иара ақыҭанхамҩа аалыҵ абри ацитрус акәымкәа иаадырхуа зегьы ихәырмоума, илаҳаума, изакәызаалакгьы зегьы рхьыдыркыло. Убри иҟалар аусура иалагар, макьана уигьы перспектива аҟноуп иҟоуп, аха иаҭаху зегьы абри аԥара азоужьра аҟынӡа ада инеихьеит, ус аиқәышаҳаҭра ҟарҵахьеит, абанк алырххьеит, ажәакала, ҳа ҳгәыӷуеит, агәыӷра дуӡӡа ҟаҳҵоит, абригьы аусура иалагоит ҳәа. Уи иреиҳау проектхоит Аԥсны иахьа излазгәаҳҭало, уа миллиардк инаҳаны аԥарақәа азгәаҭоуп, ҩба-хԥа блок ыҟоуп, иара аблокқәа убра иарбоуп, иара аус адулара адагьы, абаҳчақәа аԥҵара, ауаа ирыцхраартә еиԥш, уажәы ақыҭақәа аан аусура зҭаху ирыцхраауеит дара азауад ахаҭарнакцәа, ирыцхрааны абаҳчақәа аԥырҵарц, нас дара рпродукциа дара рахь иаларҵартә еиԥш, абас еиқәышаҳаҭақәа аԥхьа ишьҭоуп. Милана Хажва, интернет-издание «Говорит Абхазия». Беслан Цыбович, как коллеги отметили ранее, этот год президентом объявлен годом села, и уже сейчас мы наблюдаем реализацию проектов, которые направлены на развитие сельского хозяйства, исполнение поручений президента. И, ну, что для вас будет главным показателем того, что год села прошёл успешно? Я думаю, что все намеченные проекты, которые поставлены перед нами руководством республики, они, конечно, будут исполняться. Первым долгом всё это касается улучшения быта, жизни сельчан. Мы, естественно, понимаем все прекрасно, что большой отток внутренней миграции из сельской местности, особенно молодёжи, сегодня переезжает в город не из-за того, чтобы вследствие там или с целью красивой жизни, что-то, это необходимость многих семей. Я сам прекрасно знаю, сам выходец из села. Вот я, ваш покорный слуга, сам являюсь одним из тех, кто переехал в своё время из сельской местности в город. Ну, это по случаю работы или что-то. Но сегодня в селе находиться в городе, жить в городе и заниматься сельским хозяйством на селе практически невозможно. Село и сельское хозяйство — это отрасль, которой надо вот в хозяйстве человек должен хотя бы немного, но каждый день, ежедневно работать с хозяйством. И тогда только будет результат. И поэтому мы надеемся создать условия для тех, кто желает, кто хочет заниматься сельским хозяйством в селе, кто хочет вернуться или кто живёт там. Но не для тех, кто живёт в городе, хотят просто красивый сад создать. Это не решение продовольственной программы или импортозамещения, или всего. Вот наши проекты нацелены именно на это направление. А вот то, что вы подметили, я думаю, что после того, как год села было объявлено, ещё и по миллиону рублей дать каждому селу, главе администрации, там, на усмотрение собрания села, это уже хоть что-то, уже начало каких-то мероприятий. Мы из этих средств тоже вот это вменили Министерству сельского хозяйства, из этих средств мы встречались с главами сёл в районах, на собраниях, они готовы разработать направление, каким образом хотят использовать эти средства. Но я думаю, что это не основное, это просто вот стимул к тому, что вот сегодня руководство обращает именно на быт села и хотят каким-то образом помочь селу. Но основное, я думаю, что это если мы сможем вовлечь именно в наши проекты, которые ежегодно будут увеличиваться, если в этом году 500 миллионов, надеюсь, в следующем году с ростом общего бюджета доходной части будет и эта цифра увеличиваться, то самозанятых людей в селе, и сказал бы, что создание рабочих мест — это немножко разные вещи. Самозанятые — это которые занимаются именно сельским хозяйством для того, чтобы в дальнейшем реализовывать на рынке эту продукцию. Я думаю, намного будет больше. Мы за эти 5 лет смогли более 300 гектаров уже ввести в оборот. Это может быть для кого-то небольшая цифра, но это реально цифра, которая уже, если поделить на полгектара, скажем, это уже 600 человек, 600 хозяйств занимаются уже самозанятые люди. То есть они выращивают продукцию для того, чтобы его реализовать на рынке. То есть это импортозамещение, это присутствие нашего нашей продукции на рынке в летний сезон. Вот всему этому, я думаю, что как раз-таки будет стимулировать то, что мы чем занимаемся сегодня. И думаю, что вот наша основная цель — это закрепить в селе ту часть молодёжи, которые хотят заниматься сельским хозяйством. Беслан Цыба-иԥа, нас ақыҭанхамҩаҿы ара апрограмма ҳалацәажәозар, ауаажәлар рыбжьара нас ацәажәарақәа ыҟоуп, уалаҭахылоуп уи апрограмма рхы шаладырхәуа ҳәа, абри ахҳәаа азыжәуар сҭахуп. Иара убасгьы, нас ақыҭанхамҩа зныкымкәа ицаны, акомиссиа иаԥҵоу зныкымкәа иҭыҵны игәарҭоит аԥхьаҟатәи алахьынҵахаз, аԥеиԥш иаиоуз. Иҟоума абарҭ апроектқәа рыбжьара аҿиара, нас еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны аҿиара змауз? Ааи, ааи, еилыскаауеит. Нас сара убыс сгәы иаанагоит, иҟан 10 шықәса раԥхьа, 5 шықәса, 6 шықәса раԥхьа, нас ақыҭанхамҩа абиуџьет аҟынтәи ацхыраарагьы анамамыз, ақыҭанхамҩа аӡәгьы далацәажәаӡомызт. Иара абри аполитика ҳасабалагьы, оппозициа, власть, егьи аӡәгьы абри проблемас ишьҭырхӡомызт. Но уажә излагәасҭо ала, акритика ҟало ианалага, абри иаҳәо са сгәы иаанагоит, аусура иалагеит ҳәа. Нас ахырхарҭак, аиеи, ауаа ирҳәаша атема ҟалеит, нас ари аусура ахьцо, нас агруппақәа, ақыҭа цыԥхьаӡа ауаа ахьнеиуа, зхак ҟамлар ауӡом, аха сара зегь раԥхьа иргылан абра нас сыбжьы раҳауеит иаҳзыӡырҩуа ателехәаԥшра аҟны уа еиуеиԥшым, нас ахырхарҭақәа, иара еиуеиԥшым аполитикатә ҭагылазаашьа иадгылоугьы ауаа зегь сыбжьы раҳауеит. Иҟаӡам убри аҩыза хҭыск, абри ҳқыҭанхамҩа аҟны нхаҩык днеины апроект далахәырц азыҳәан арзаҳал аныҩуа, ма даҽа лагалак анҳадигало, ҳара аҵаара акәым, иара ус абри иарбан хырхарҭа дзыдгыло, иахьатәи властума, политикума, ҳара ауаҩы 5 минуҭқәа иацәажәар, иаразнак иудыруеит ақыҭа аҟны аус зуа, инапы мацара уахәаԥшыр иубоит, нас анхаҩы. Убри аҟынтәи сара ара, нас, уалаҭахылалагьы, нас, ма даҽа политикатә ҳасабала арҭ апроектқәа ахаангьы ҳрыхәаԥшуамызт, ҳара ҳапроектқәа ирылахәуп ирацәаҩӡаны. Иҟоуп иара аҭагылазаашьа, ҳаннеиуа ҳқыҭақәа, избанзар, апроектқәа анҳадаҳкыло, ҳгруппақәа абарҭ ақьаадқәа рыман ақыҭа аан ицоуп иҭырҵаарц азыҳәан. Нас абри ауаҩы арзаҳал ҟазҵаз, абри ахырхарҭала аус зуп зҭахыз, абри иҭагылазаашьа гәаҭатәуп. Иахьнеиуа ақыҭа аан, нас ауаа зегьы еиԥшӡам, гәыбӷан ҳазҭо ауп, арҭ ҳара иаҳҿагылаз роуп, изрышәҭои абарҭ изаашәҵои, аха уи ҳара, нас уи ҳара ара аполитика ахь иаҳго усым, ари анхара атәы, нас ари аиӷьтәра зегьы ирзеиӷьхароуп, зегьы ирзыбзиазароуп, абиуџьет зегьы хадырҭәаауеит, аналог зшәо рылоуп ишышьақәгылоу, ижәдыруеит абиуџьет, убри аҟынтәи азин рымоуп ирдырырц рԥарақәа абри абиуџьет аҟынтә иахьцо. Убри аҟынтәи нас ирдырыртә иҟоуп, иаартуп апроектқәа, ақыҭа ҳара аҭыԥантәи, нас аусбарҭақәа аҭыԥантәи ақыҭа аиҳабацәа алахәымк апроектқәа мҩаԥаҳгаӡом. Убырҭ ҳара дара рҟны инаҳгоит, нас ҳаилацәажәоит, убри аҟны иахьеиӷьу дара ирдыруеит, ҳара ҳаасҭа рынхацәа, дара ақыҭа аус зуа аиҳабацәа ирдыруеит, аҟынтәи абарҭ ҳхалархәноуп ишазгәаҳҭо. Уи нас ҳара егьара Аԥсны ҳаиеит, Аԥсны ҳааӡеит, ҳауацәа акәӡам, аҩызцәа ҳамоуп, зегь рыла нас ауаҩы иадамгыло аӡәгьы дыҟаӡам, ҳара мап аӡәгьы ицәаҳкӡом, аха иара ишзакәану ианцо, нас усҟан иаҳа ииашаны ицоит, иара абри аҭагылазаашьа аҭакхықәра еиҳараӡак аҭыԥантәи аиҳабыра роуп изгәазҭо. Убри аҟынтәи иаҳа иаҳзымариоуп. Ашьхымза ааӡара знапы алаку гәыбӷан сырҭоит ҳәа сгәы иаанагоит ари азҵаара ықәсмыргылар, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы нас ашьхымзақәа рҭагылазаашьа ачымазара захьыз иқәӡааз ыҟоуп ҳәа ацәажәарақәа ыҟоуп, уи адагьы уи ааӡара знапы алаку ацха анинаргалалак иахьырҭиуа аҭыԥқәа џьармыкьахь ацәыргара рцәыуадаҩуп ҳәа иҟоуп азҵаара, иара убасгьы урҭ рыхәышәтәра азыҳәан акрызгәаҭома, ишәымоума уи аҩыза апроект, ацхыраара зларышәҭаша? Иара абри ҳбиуџьет иатәу ацхыраара ақыҭанхамҩа аҿиара азыҳәан апрограмма аҟны ацха зааӡо, ашьхымза зааӡо ирацәаҩны иалахәуп. Даараӡа имаҷымкәа ацхыраара раҳҭахьеит иара ашьхымзақәа ашьақәыргылара азыҳәан. Нас иҟоуп аҭагылазаашьа абри Гәыԥ ақыҭа аҟны ашьхымза зааӡо ассоциациа иалахәу ауааԥсыра ацхыраара раҳҭеит, аҳәынҭқарра аҟынтә ироуит аҭагылазаашьа абри амаруга зыхә ҳараку амаругақәа, нас абри ашьхымза иҭадыргыло арамкақәа роума злаҟарҵо, амашьына злаҟарҵо, ацәа иалхны иҟарҵо абарҭ амаругақәа. Уи уаанӡа Аԥсны анҭыҵынтә иаахәаны иааргозҭгьы, иахьа аҭагылазаашьа рымоуп. Ашьхымза зааӡо, абра гәыԥ ирымоу анаплакы аҟны инеин абри аҩыза ахархәара роуртә еиԥш. Аха, нас, аҭагылазаашьа злоу ала, абри раԥхьаӡа, нас, иазгәаҭҳәар аҭахуп, 2011 шықәса аахижьҭеи Аԥсны иалагалан абри азҵаара, аҵх аҭира азыҳәан азҵаара зыӡбашаз азауад иаахәан. Иаахәан, иара 2016 шықәса азыҳәан Кындыӷ ақыҭа аҟны ахыбра ргылан, абри азауад убра, ацех иара убраҵәҟьа иқәдыргылеит, аха абри макьана мышкгьы ус амуӡац. Ҳәарас иаҭахузеи, уи нас, сара сақәыӡбаӡом, абри абас изыҟалеи, уаантәи арас изааргеи, изыҟарҵеи ҳәа, аха, нас, аҭагылазаашьа ҳмоуит, абри азауад Аԥсны иқәынхо, ашьхымза зааӡо ироуа апродукциа абри инаган иаларҵартә еиԥш, нас егьырҭ уа аус адулан, иҭыган ирҭиртә еиԥш. Уа иҭахуп алабораториа, уа иҭахуп анализ ҟазҵо, насгьы зегьы ирҭахӡам иара ахә иқәдыргыло. 2016 шықәса азыҳәан или 15 шықәса азыҳәан зны агәынамӡарақәа анрымаз аҳәынҭқарра иазоунажьит аԥара, аҵх аархәартә еиԥш абарҭ азауад иалахәыз. Убри иаархәаз аҵх убра азауад аҟны ишгылаз ирцәыбжьысит, аҳәынҭқарра азыҳәан ибжьысит. Аха ус ари иахьа арынок, аџьармыкьа иҟоу аизыҟазаашьа иақәыршәаны иуҳәозар, ииашамкәа иҟаҵаз усын. Ара иаҭахуп, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳапродукциа ҟаҵаны аҭира мариахартә еиԥш аус адулан Аԥсны нҭыҵны. Иахьа иҟоуп наплакқәа, ҩба-хԥа наплакы, ибзиан аус адызуло ацха, убырҭ ирыбзоураны иахьа ҳашьхымза зааӡо макьана проблема дуӡӡак рымамкәа ирҭиртә еиԥш иҟоуп. Егьи даҽа зҵаарас шәызҿу уи, нас, ачымазара иҟалаз, ари Аԥсны мацара акәӡам иахьыҟалаз, Урыстәыла, иара абри ашьхымза зааӡо Европа аганахьалагьы абарҭ ачымазарақәа рацәаны иҟалеит. Ҳара зышьхымзақәа зыцәгьаҭаз, изцәыӡыз, абри ҳара ҳахь иааиз ацхыраара раҳҭеит аҿыцқәа аархәартә еиԥш. Изаҳҭаз маҷӡам, аха макьана уи зегьы-зегь збаӡам. Иара аҭагылазаашьа аиӷьтәра азыҳәан абра аспециалистцәа ааны иҟан Урыстәылантәи, иԥсыз, нас, ашьхақәа анализ ҳасабала ирган, наҟ иазгәарҭеит, макьана иҳадыргалаша, изыхәшәтәыша аҭагылазаашьа макьана иҟаӡам, избанзар уи дара рҟынгьы ауп апроблема. Аха нас ҳашьхаӡаацәа имаҷымкәа ацхыраара рымоуп, рхгьы иахәоит дара. Насгьы иара абри апроблема аҭиразы иҟаз апроблема азауад анаҩсан ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа роуртә еиҳараӡак аԥхын. Атуристцәа аныҟоу, иахьа иҟоуп анаплакқәа имаҷны ихаԥсахьаны иҟазҵо, абарҭ атуристцәа иаархәоит азыҳәан, нас аԥсшьацәа иаҳа имырзымариахеит. Аха апроблемақәа макьана иҟоуп иӡбатәу, ацхыраара ахьырҭаху, еиҳарак абри Аԥсны иалган агара азыҳәан. Аԥсны Ахада ақыҭа иашықәсны ирылеиҳәеит сынтәатәи ашықәс. Ақыҭа ари милаҭтә проектуп уҳәар алшоит. Иааидкылан аминистрра имҩаԥнаго аусурақәа, иара апроектқәа аларҵәара бзиа, лыҵшәа бзиа аанашьҭып ҳәа ҳгәыӷуеит. Шәара шәминистрра ҳусеицуразы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аԥсуа қыҭа аҿиара амҩа шану агәра ҳгоит. Абзиараз.